Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to RY Prime Education, and it's Kareem. You are watching RY Prime Education. Aijjar screen record video ibá onorare request gorá giyé, beci báiyainde comment goijjé de Bangladecor UNHCR or email ID re hoibolla, email ID ibá dibolla. Toi añí onorare kessú báiyaindore comment or mazé send ó gorí di, kintu especially zará báiyainde zanibolla son email ID, honnúa sóiyi email ID de honnúa mazé gorá foredde email UNHCR ore Bangladecor mazé. Toi yíanolla buli aró zará báiyain Bangladecor mazé asé, taralla special video ibá. Toi aijjar video mazé onorare Bangladecor email ID deháiyum. Toi last foijjonto video continuously saiba. Toi please onorare request, e channel ibáre subscribe gorí diba, zodi onottú informative video hín hámica faito mon táke de óile. Toi foila cúruttu email ID añí onorare duwá deháiyum. Duwár bútore foila uggwá zenná asé, ibá óilde Dhakar, Bangladesh Dhaka UNHCR or nombor, zenná email ID óilde bgdda@unhcr.org. Toi ibá óilde Bangladecor Dhakar UNHCR. Toi ibár onora yíantu contact number dekór ar email address ó dekór. Toi yían onora ibár mazé email gorí fariba. Second óilde Cox's Bazar zenná Bangladecor UNHCR or office asé, yíanor mazé gorí fariba. Yían email ID óilde onora cóor screen or uore bgdco@unhcr.org. Toi yían mazé onora nombor dekór, contact number dekór ar email address dekór, onora yíantu contact gorí fariba. Ummid gorí mor video ibá onolla useful óiye buli. Toi please one channel ibáre subscribe goró ar video ibáre like goró ar uggwá oinno uggwá báiyore share goró, taki hé uggwáyó e jiníc yíanore faida uthait fare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.